I dragi gledalci, dobro smo novi video kao način što ja video ću snimiti taj video, to je kako smo jučer imao malo nešto, mislim ni da znati nije to sabrica, nego sam jednostavno da kažem na glup način pao jučer iz bicikla, znači razbio se, znam da malo sinoć skinuo sam u gazu, no stavio sam ti ništa pa vas bola, nisam ne mogu ni spavati, to je 3-4 samo prije, pa spavam samo noge protiv bolova, ne znam, video što snimiti da to znate sam, ne sad se sam nešto ako sam da mu dušu dođe ono je loš. Ja ću ovako pričati, kao vidite, znači osim dve ruke i dve noge, znači navodljivo je malo, ali vidite ovo, to koliko ona ima mi na kolena, a na kolena više boli, znači to je strašno, znači to mi je desna kolena, kao što vidite, valjiva, ne puno, ne znam što možete vidjeti, ali kao vidite ovo, znači te dve ruke, dve noge, moje se sad vraćam, to je jučer kad smo išli na trening i išao sam brzo biciklu i onda idem ja na koje nisam to blizu moje kuće i idem tako na bile pijesak, ide auto, ja idem brzo, ja vidim auto, ja htio da zakočim i kako je zakraj bio tam pijesak, ja naprednjom i ja prednjo, a zakočio da to da mi ne bi auto pisakao, zato sam, nije bi auto, ja sam podušao, kad išao tačno u mene, ja prednjo zakočio tu pijesak, me punio, ja naglo skočio prednjo. I onda pada ja sam nekako ovako pao, prema naprijed glavom, ali nisam ni glava, nego samo ove dvije ruke, noge. Kako se to razbio, kako sam tako pao, ja sam ovo razgulio ovo, to je meni jučer kad sam pao, to meni jučer bolo, kao što nisam aplikaciju stavljao, ono, sprejao, ono, alkohol, sve što to ide. Ne znam, jučer sam i ovako sigurno i trenirao, znači, poslije još uređio sam. Znači, jučer mi je bio, tako, znaš kako ono kaže ono, navrkanje, znači proti hranu, meni jučer pratila. Znači ovo boli, ja sam trenutno malo manje boli nego jučer, ali labo će prođu kon se raste, ono mora shvatiti, ono, puno kvaza su boli, ne znam, zato čuvajte, ja sam tako i primaljen, 3-4 godina, malo više, ovo tako, bilo sađem mi igra, sam prije uzeo bicikla, ja išao brzo, išao na trenutno znao koja je sad prednja koja je nazad, ovo češće je tako isto pao na ovoj prednjoj se skočio i pao, znači biciklo preko mene. I da, ali dobro to je bilo stanje pa bilo onako na zemlju pa znači, samo malo strajček tako kažem se. Bola. Hvala što nemam neke snimke, nemam što slike, nemam to da kad mi spao u unal, niko nije dao da se meni, nego nisam ni ja, ko bi možda snimiti, stavim moju kamere, no, donesem kameru svako najde i da nas snimim. To da uradim.
Na to sam nekad rekao da ću snimati, da neću snimati mjesec dana, znači to, ajmo ide po njih, znači ja ću, bit ću red, znači snimat ću, znači, da se rekao da se malo odmah na mjesec dana, znači to je sad zaboravio, tako znate, ne, da, znači kujući da je Švejca sam bio, pa je on je kujući, ali ne sam ja bilo njima da sam, bolje sam za njom, nisam, ali gledam, hajde se ja primim polako, a ja se to nalagam, samo jednom skočio na buf, to sam nama u jednom trenutku, desno. Mene što da kažem, a to se čuvajte, mojte biti kako ja smatram, boli, znači ne mogu ni leći, ni usiti, znači ja ne mogu ni ovo uzeti i gledati kako peče, znači, čak da boli suzeti sam krenem pola, ne znam. A drago, to je bilo sve, ja sam ispričao šta sam omenuo, znači šeruj svojim prijateljima, subscribe-ajte, upalite zvonce, ostavite like, znači ono, da sam čuvaj se ovo ono, brzo parak, tako da, znači, subscribe-ajte, upalite zvonce, oni su nove obave slične, znači ja ću subscribe-am 209, imam 210, znači, smanji su porastu, to je to, znači, ako se vidio, like, šerujte, stavite komentar, a mi se ubrzo vidimo u godinu sljedećem.